ЛадогӀа, ладогӀа, хьайна хаар дуьхьа, АллахӀ Дала хӀунда хаьржина хилла пайхамар гонтахьа и асхьабаш? ЛадогӀа, ладогӀа, хӀунда хаьржина хилла АллахӀ Дала пайхамар гонтахьа и асхьабаш? И къонахой хӀунда хаьржина хилла цуьнан гонтахьа? Пайхамарна хезира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана стагах лаьцна, Халид ал-Хузали олуш вара. Маккахь нах вовшахтухуш бу аьлла, ша вен дагахь. Пайхамар шен асхьабашка кхайкхира. Шен асхьабашка элира цо: «Халид ал-Хузали ву вайна зен деш. Халид ал-Хузали ву вайна зен деш. Вайна дуьхьал ваьлла ву иза», — аьлла. Пайхамар асхьабо элира: «ХӀай Делан элча, хьайна луъучу хӀуманна омра дехьа шега, шен дегӀ ма хинна хилийла хьуна», — аьлла. Пайхамар элира цуьнга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Валла, Макка гӀой, оцу Халид Хузали корта бохьуш вола», — аьлла. «Макка гӀой, цуьнан корта ба», — аьлла. Ой, лелайша, цигахь ца элира цо: «ХӀай Делан элча, шеца накъост вайтахь, некъ гена бу», — ца элира цо, «ша муха гӀур ву», — ца элира цо. Цо элира бехказош: «ХӀай Делан элча, и стаг цӀа гина вацара шена. И муха вевзар ву, кеп-куц дийцахьара ахь шена», — аьлла. Пайхамар элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «Шен къомо чӀогӀа лерам беш ву хьуна», — аьлла. Цу заманчохь цуьнан цӀе йоккхуш хиллера, 1000 стаг санна зен деш ву аьлла Халид Хузали. Амма ийман долуш болу нах АллахӀ бен кхоьруш ма ца хуьлу. Ийман долуш болу нах АллахӀ воцчу кхоьруш ма ца хуьлу. Ибну Таймис аьлла, АллахӀ реза хила цунна, нахах кхоьрур вац шен дог цомгуш дерг бен. Ӏабдулла ибн Унайс дӀавахара, Халид Хузали волчу Макка кхечира иза. И цига кхаьччу хенахь хилланца Халид Хузали левира цо, цуьнан герга хилира иза, цо тӀелецира, къобалвира иза. Цул тӀаьхьа оцу Халид Хузалин герга хилира иза. Цул тӀаьхьа дикка денош девллачул тӀаьхьа оцу пайхамар асхьабо Ӏабдулла Унайс хилланца корпаьтта кхира цуьнан. Иштта хилла Делан элчан асхьабаш. Иштта хилла Делан элчан асхьабаш. Цул тӀаьхьа Ӏабдулла Унайс оцу Халид Хузали корта бохьуш Мадинате вухавеара. Цул тӀаьхьа вухавирзинчул тӀаьхьа АллахӀан вахьюнца пайхамарна хаам бира: «Ахь вахийтина асхьабо ша арабаьккхина а кхочушбина», — аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вахьюнца билгалдира иза. Цул тӀаьхьа пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена и гинчу хенахь: «ХӀокху латта букъа тӀехь уггар декъала хиллачарах ву хьо», — аьлла. Хьаэца хӀара шен Ӏаса, къематдийнахь хьо тӀетийсча шена дуьхьал вола, махьшарехь ша шафаӀат дийр ду хьуна, кӀезиг бу хьуна кху Ӏасана тӀетийсабеш аьлла. Хьаэца шен Ӏаса аьлла, кху тӀетийсча махьшарехь шена дуьхьал вола, къематдийнахь ша шафаӀат дийр ду хьуна. Оцу Ӏасана тӀетийсабеш кӀезиг бу хьуна аьлла. Цул тӀаьхьа Ӏабдулла Унайс веллачу хенахь, цо омра дира шен марчонца царна и Ӏаса дӀайолла аьлла. Къематдийнахь цуьнца ша пайхамар дуьхьал вахар дуьхьа. Цо хӀокху Делан динна гӀо дира, АллахӀа гӀо дира цуьнан. Иштта хилла церан дийцарш, иштта хилла церан хьал. Вай хӀун гӀо деш ду те хӀора дийнахь, вай тахана вайга хӀара хьашт долчу дийнахь?